Shalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu, selamat beribadah ma hubanta, Bapa Inang, na maposo ni kuria on, na beribadah bani sadari on, sonai homa isapa hanami, Bapa Inang, na mandihuti ibadah on secara live streaming. Tarpuji ma Tuhan, halani ipasu-pasu do goluhta bani saminggu on, boi hita beribadah bani sadari on, ibere pe hubanta ganjang ni umur pakon kesehatan. Halani ai, totap ma hita martarima kasih hubani Tuhan. Tanda ni tarima kasihta, salam hita ma kiri kananta, hatahon hita, "Puji Tuhan, selamat hari Minggu." Tarima kasih. Topik ni mingguta sadari on, ai ma ihira Naibata do haporsayaon gabe hasintongan. Bani minggu Reminiscere. Sai dingat Ham ma ahu, ale Jahowa. Model ibadahta bani sadari on ai ma model E. Dear Bapa Inang, pasirsir hita ma hauhuronta. Ase ipersiapkan hita ma uhur pakon pikiranta, laho memasuki ibadahta, laho mamuji Tuhan, laho manangar hata ni Naibata. Halani ai, iotang hanami hita martonggo secara pribadi, mangindo pangurupion humbani Tonduy Napansing. Ase Tonduy Napansing ma na marhorja ibagas uhurta, ibagas ruangan on, untuk mandihuti ibadah. Martonggo ma hita. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do siparmahan ahu. Seng anjai hurangan ahu. Ipatuduh do ahu bani sampalan na mombur. Anjaha itogu-togu do ahu humbani parsaranan. Ipahisar do tonduyhu. Itogu do ahu bani dalan hapintoran halani goran-Ni in. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do mangkasomani ahu, tungkot-Mu pakon simanggu-Mu do na mangapohi ahu. Ham do na mangidangi ahu i lobei ni musuhku. Iminaki Ham do uhurhu, anjaha sirnip do panginanganku. Dear layak ampa idop ni uhur do mangirik-irik ahu sadokah goluhku. Janah sihol do marianan ahu i rumah Jahowa sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata siparmahan bannami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iparmahani Ham do hanami das hubani sadari on, marhitei na pasirsirhon haganup na porlu bani goluhnami. Ia tarima kasihkon hanami do haganup panobus-Mu in, marhitei parsombahonnami panorang on, halani ai, ondos Bamu ma parsombahannami on, gabe hiteinami mamuji pakon pasangapkon Ham. Pargogohi, janah ajari Ham ma hanami, mangkagoluhkon dear layak ampa idop ni uhur-Mu, na gabe hataridahan ni hasaksiannami, na dob mananda Ham. Holong ma ateimu, Ham Naibatanami, jalo Ham ma tonggo pakon pujionnami on, marhitei Tuhan Jesus Kristus, siparmahan bennami. Amen. Hundul kuria mandoding hita. Marmegah-megah mandoding ahu. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 306, ayat 1 pakon das hubani ayat 3. Huhamegahkon do in tongtong. Sai huondoskon ma dirikon ibagas Tuhan, sonang uhurhon. Mangalo-alo parrohni in, gok bai holongni do goluhkin. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Sai huondoskon ma dirikon ibagas Tuhan, sonang uhurhon. Mangalo-alo parrohni in, Marmegah-megah. Marmegah-megah dunia, mamuji Jesus parholongi. Marmegah-megah dunia, mamuji Jesus parholongi. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, ibagas toruh ni uhur, roh do hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Ai na mangaku do hanami, buei do lang ihorjahon hanami aha na patut sihorjahononnami. Halani ai, patut do hanami hona uhum-Mu, Ham Tuhan, idop ma uhur-Mu bennami. Tuhan, holong ma uhur-Mu bannami, pardosa on. Gati do hanami mangelak humbani tanggung jawabnami, pajongjongkon hasintongan pakon habonaronMu, janah hurang barani do hanami mamorsan silang, halani mabiar hanami bani resiko. Buenan do ipake hanami panorang mamingkirhon dirinami sandiri, marimbang mamingkirhon na hinarosuhkon ni uhurMu. Paluah Ham ma hanami humbani uhur biar pakon gobir. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bannami. Tuhan, holong ma uhurMu bannami, pardosa on. Sonari iboan hanami do haganup dosanami hu lobeiMu, irik mangakuhon, na sirsir do hanami pabayonMu, ase boi hanami mandalankon hataMu, janah bere Ham ma TonduyMu, laho mambobai hanami bani hagoluhannami. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bannami. Tuhan, holong ma uhurMu bannami, pardosa on. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata pardear layak anjaha paridop ni uhur, nanget manringis, anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaronni, na pahotkon holong ni uhurni hubani halak na marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta, halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. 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 Hundul kuria, mandoding hita. Malas uhurta, halani domma isasap haganup dosanta. Halani ai, mandoding hita humbani Haleluya nomor 149, ayat 1 tambah ayat 3. Ham sipagoluh ahu. Togu ham uhurhon, Bamu ma tarik. Dodingkon hita ayat na patoluhon. hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani 1 Musa 17 ayat 1 das hubani 7, pakon ayat 15 das hubani 16. Parmubah ni goran ni si Abram jadi si Abraham. Jadi dob marumur si Abram 99 tahun, ipatalar Jahowa ma dirini hubani, nini ma hubani, Ahu do Naibata pargogoh na so tarimbang, sai mardalan i lobeihu ma ho, anjaha daulat ma uhurmu. Patotaponku ma padanku pakon ho, anjaha bahenonku ma ho manggargar tumang. Jadi manrogop ma si Abram, anjaha marsahap ma Naibata hubani, nini ma, Anggo Ahu, tonggor ma, on do padanku pakon ho, paboa bapa ni buei bangsa ma ho. Seng be si Abram goranmu, tapi si Abraham ma. Ai domma hupabangkit ho gabe bapa ni buei bangsa, bahenonku do ho manggompari tumang, pabangkitkonku do ho gabe ompung parsadaan ni buei bangsa, anjaha humbam do harohan ni raja-raja. Patotaponku do padanku pakon ho, pakon hubani ginomparmu marsundut-sundut, ai ma padan sisadokah ni dokahni, paboa Ahu do Naibatamu, pakon Naibata ginomparmu. Dob ai ihatahon Naibata ma use hubani si Abraham, Seng be si Sarai diloon goran ni parinangonmu, si Sarah ma goranni. Ai pasu-pasuonku do ia, anjaha bereonku ma homa bam sada anak humbani. Pasu-pasuonku ma ia, ase gabe inang ni bangsa-bangsa ia, anjaha marharohan humbani do magira raja ni bangsa-bangsa. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Mandoding hita. Paima isaksihon hita hata haporsayaonta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 453, ayat 1 tambah ayat 3, Pitah Ham Tuhan, hatundalan na toguh. Bohi pe minar, megah tong halani Ham. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma hata haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul kuria, mandoding hita. Jesus Tuhanku, simada aon, na patorsahon ganup goluhkon, ge pe roh musuh manosak aon, Ham do batar-batarhin. Paima padas hita tonggo pangampition, dodingkon hita Haleluya nomor 328, ayat 1 pakon ayat 2. Jesus, mandilo goran-Mu tongtong. Sai roh ma Ham, na dob kahou dokah. Dodingkon hita ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami na marianan na i nagori atas, marulak-ulak hanami mangkatahon puji pakon tarima kasih hu Bamu Bapa. Ija pasti do halani idop pakon holong ni uhurMu, boi hanami das bani sadari on. Janah boi homa hanami martumpu Tuhan i rumah panombahanMu on, bani na marmalas uhur hanami mamuji pakon pasangapkon goranMu. Buei dope Tuhan, hasoman nami na patut na lape das hu gareja on. Porini dong pe ai Tuhan, halani abat, baen Ham ma in Tuhan abat na madear. Porini dong pe ai Tuhan, halani pakorjaan atap halani na boritan, Ham ma tongtong mamasu-masu sidea Tuhan, ase boi sidea martumpu pakon hanami bani minggu na roh i gareja nami on. Tarhusus homa hanami martonggo Tuhan, ibotoh Ham do aha na terjadi bani pagori ni kuriaMu on, bani nantuari Tuhan, sompong do domma ialop Ham Bapa Rudianton Purba Tuhan. Hanami tonjan do ganup kuriaMu Bapa manangar barita on. Tapi arap uhur nami, Ham do tong na mamasu-masu pakon na pamalumhon uhur nami. Bani na masa on Tuhan, itonggohon hanami ma Inang Paulina Lumbantoruan, Gadin pakon Pedro Tuhan, niombah ni sidea dua. Ham ma tongtong Tuhan na mamasu-masu sidea, na pahotkon paruhuran ni sidea Tuhan, ase ulang tartol sidea bani na masa on. Itonggohon hanami do homa piga-piga pagori ni kuriaMu, na lagi masa pemulihan, ai ma Bapa Sintua nami, Bapa Sintua Edi Riswan Purba, Inang Minda boru Purba, sonai homa Inang Nyonya Sintua Salmor Girsang, na sonari boritan Tuhan ibagas masa pemulihan. Ham ma tongtong Tuhan, na mamasu-masu tambar pakon paramedis na manangani sidea Tuhan, ase podas sidea boi pulih kesehatanni Bapa. Itonggohon hanami do homa Tuhan, segala kegiatan aktivitas gareja nami Bapa. Sai Ham ma tongtong na mamasu-masu in ganupan Bapa, ase boi mardalan in torsa bahen hamuliaon ni goranMu i tongah-tongah nami, ase lambin banggal ma tongtong harajaonMu bennami. Sonai homa Tuhan, martonggo hanami hubani segala aktivitas keluarga pakon niombah ganupan Tuhan, dong do on na marsikola ope, dong do on na mancari horja, Ham ma tongtong turang patorang dalan ni sidea, bere Ham ma ganupan in Tuhan, mandapotkon sita-sitani na domban hubani harosuh ni uhurMu. Bahat pergumulan nami Tuhan, sada persada, keluarga lepas keluarga, lang targorani Tuhan, tapi yakin do hanami, ibotoh hanami do in ganupan, janah pasu-pasu Ham do hanami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu. Ajari ma hanami laho papansingkon goranMu. Marhiteihon na sirsir hanami manangihon pakon mangkorjahon hataMu ibagas goluh nami. Sai roh ma harajaonMu, sai saut ma rosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. TonduyMu na pansing ma marianan bennami, ase ipargogohi hanami laho pataridahkon tanda-tanda ni harajaonMu, pakon pasautkon harosuh ni uhurMu i tanoh on, marhitei pambalosion ampa pangabat na talup i lobeiMu. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Ajari Ham ma hanami, ase lambin mangidah, mananda janah mambotoh, na pitah Hamu harosuh ni hagoluhan nami. Ase ihamalaskon hanami buei ni silayak-layakMu, na dob binereMu, pakon na sihol bereonMu ope bennami. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ajari Ham ma hanami mangkaholongi hasoman nami, songon pangkaholongiMu bannami, ase na madear lang mardomdom, lang marmapas ni uhur hanami hubani hasoman. Pargogohi Ham ma hanami, ase tongtong mambalosi Ham, janah mangkaholongi hasoman. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ham Tuhan Naibata, parorot anjaha parmudu-mudu Ham ma hanami, laho manimbangi dousa pakon sining ni sibolis, ase monang hanami mangimbang pangagou in. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul kuria, mandoding hita. O Tuhan, tangihon hanai on, balosi Ham ma pangindoan nami. Mandoding hita Haleluya nomor 410, ayat 1 pakon ayat 2. Jalo ma pamuji nami on, halani Ham gok holong do tongtong. Dodingkon hita ayat na paduahon. Salom ma hubanta haganup. Eak, jadi agak ganjang otik panorang on, sontabi ma hubanta. Tudu homa minggu na salpu domma salosei sinode jemaatta tene ibagas na dear. Jadi holi otik ibuat hanami panorang, patangkaskon lang pala ganjang, tetapi secara singkat, aha do notulen rapatta bani sinode bolon minggu na salpu. Halani lang haganup hita roh, anggo sonon ma namin parrohta bani sinode jemaat, pasti lang pala ibasahon hanami piga-piga poin penting. Na parlobei, kuria in padaskon, selamat ulang tahun hubani nasiam, hasoman nami sakuria, na marulang tahun mulai tanggal 19 das hubani tanggal 25 Februari 2024, ai ma Inang Monica Sarina Panggabean, 19 Februari. Inang Rehulina Sembiring, Wesley Tobias Abigail Purba, 20 Februari. Inang calon sintua Lydia Sartika Peranginangin, Stephen Lihardo Damanik, Imaro Jeheskel Saragih, bani 21 Februari. Bapa Ramelson Sinaga, 22 Februari. Inang Sintua Mariati Sipayung, 23 Februari. Kiko Gunawan Simarmata, Angela Demora Sinaga, 24 Februari. Na parpudi, Inang Epik Pantati Jawak, 25 Februari. Selamat ulang tahun ma hubani nasiam, lambin marbanggal ma haporsayaon pakon pananda nasiam hubani Tuhan gabe pasu-pasu nasiam, i keluarga, i parhorjaan, songon ai homa ibagas pelayanan. Torih hita halaman 1, halani na si inangta, dear do homa ibasahon hanami, ase ingat sidea, ise na martugas bani tanggal 3 Maret 2024. Ai ma bani acara khusus Minggu Inang, parambilan Inang Nyonya Juriston Sinaga, paragenda Inang Nyonya Berianto Purba, pandoding Inang Nyonya Sintua Alfrijon Purba, partingting pakon atap doa Inang Nyonya Prianda Sipayung, pakon Inang Nyonya Heri Purba. Parmusik Inang Nyonya Sintua Alpen Saragih pakon hasoman. Song leader Inang Nyonya Sahala Tondang, Inang Nyonya Periadam Saragih, Inang Nyonya Jan Marulitua Saragih, pakon Inang Nyonya Primson Purba. Prokes penerima tamu, Inang Nyonya Bima Sandro Sumbayak, Inang Nyonya Martin Damanik, Inang Nyonya Iwan Purba, pakon Inang Nyonya Hengki Damanik. Na padalan galangan, Inang Nyonya Samas Raja Dingding Girsang, Inang Nyonya Hotwin Tua Saragih, keamanan parkir, Bapa Sintua Sudirman Girsang, Bapa Bahtera Gaya Saragih, pakon Bapa Edi Ronat Simbolon. Janah koordinator, Inang Nyonya Sintua Serto Sipayung. Torih hita bani halaman na paduahon, domu hubani Minggu Pesta Inang, haganup inang do marambilan, bani partonggoan 1 Maret 2024. Na parlobei sektor Jerusalem, i keluarga ni Inang Nyonya FJ Sinurat, parambilan Inang Nyonya Samas bin Saudin Saragih, paragenda Inang Nyonya Sumardi. Sektor Betlehem, i keluarga Bapa Sintua Manahan Damanik, parambilan Inang Nyonya Sintua William Saragih, paragenda Inang Nyonya Effendi Damanik. Sektor Betani, i keluarga Bapa Andi Perangin-angin, parambilan Inang Nyonya Heri Purba, paragenda Inang Nyonya Walson Damanik. Sektor Galilea, i rumah ni Bapa keluarga Sintua Jesaya Sipayung, parambilan Inang Nyonya Hendro Perangin-angin, paragenda Inang Nyonya Hengki Damanik. Sektor Jeriko, i keluarga Bapa Wanner Purba, parambilan Inang Nyonya Sintua Untung Suseno, paragenda Inang Nyonya Dedi F. Damanik. Sektor Makedonia, i keluarga Bapa Haslan Damanik, parambilan Inang Calon Samas Betty Sumbayak, paragenda Inang Nyonya John Pandapotan Saragih. Torih hita tingting bani lembaran parpudi, na parlobei sermon kuria, songon na somal totap do bani ari Kamis, 29 Februari 2024, pukul 17 WIB. Ai ma manangkasi ambilan sibasaon 10 Maret 2024. Domu hujai, elek uhur nami hubanta haganup parhorja, pakon haganup calon parhorja, songon ai homa nasiam hasoman nami sakuria, na sihol marlajar hata ni Tuhan, roh ma nasiam bani panorang ai. Na mangihut manggalang hu lobei untuk diakonia sosial. Sadalan hubani keputusan sinode jemaatta minggu na salpu, sadari on manggalang hu lobei do hita laho manumpaki kas diakonia sosial Padang Bulan. Ipasingat homa hubanta haganup, ase iuran diakonia sosial tahun 2024, pakon na manunggak ope bani tahun na salpu, artini lape ibayar, ase ibere hita ma. Jadi sedo hubani kuria, tapi haganup persembahanta ai ma hubani Tuhan. Jadi elek uhur nami, lang pala istilah ni bani sinode jemaatta iputihkon, jadi hubani hasoman nami sakuria, elek uhur nami, anggo lupa nasiam, atap na lupa ma ai, lape ope mambere iuran diakonia, ase ibere ma bani tahun on. Na mangihut PA Inang ari Selasa, songon na somal, totap do idalankon bani ari Selasa 27 Februari 2024, marianan i gereja, parmasuk pukul 4 sore, parambilan Inang Pendeta Enita boru Silalahi. Minggu Inang pakon manggalang hu lobei, on holi hubani Ketua Seksi Inang ma holi padaskon undangan on sekaligus padaskon mongmong bani poin na patoluhon on. Na mangihut PA Inang sektor Betlehem, idalankon bani Minggu 25 Februari 2024 pukul 10 WIB, i rumah ni Inang Nyonya Calon Sintua Joni Verson Sinaga, parambilan Bapa Sintua Untung Suseno. PA Lansia pakon Naomi. Iadongkon bani ari Rabu 20 Februari 2024, parmasuk pukul 11 WIB, marianan i gereja, parambilan Bapa Pendeta Edison Munte. Pangapohon kuria. Bani sadari on ibaen hita do pangapohon kuria bani keluarga tinading ni Bapa Mula Girsang, Siluk Kaluar Minggu. Domu hujon, halani situasi ni kuriata, adong na marujung goluh, holi ulang lupa hita tene. Siluk holi kaluar Minggu, roh ma hita marodoran hu Pasar Lima. I keluarga ni tinading ni Bapa Mula Girsang. Piga-piga haputusan Sinode Jemaat 10 Februari. Anggo goran ni evaluasi, lang pitah kuria ievaluasi. Hanami parhorja pe dihut do ievaluasi, songon ai homa calon parhorja. Haganup do ievaluasi. Jadi torih kita ma ijin, secara poin penting nomor sada, idah kita ijin, ai ma kehadiran majelis dan warga jemaat dan haganup pelayanan. Na parlobei, kehadiran majelis dan calon majelis mengikuti sermon ibagas na otik pe. Domu hujai, ase bani tahun on, haganup parhorja pakon calon parhorja, ringgas ma hita mandihuti parsermonan na isiapkon bani setiap ari Kamis. Na paduahon kehadiran jemaat i partonggoan dan ibadah, rata-rata satu orang per KK, belum sampai dua orang per KK. Oleh karena itu, ihimbau hubanta ase meningkatkan kehadiran mengikuti persekutuan sonai partonggoan pakon kebaktian bani ari Minggu. Jadi on ipasingat hubanta ase lambin rajin ma hita tene mandihuti parmingguan, pakon partonggoan, pakon persekutuan na idalankon i seksi-seksi. Na patoluhon, jemaat ipangindo ase ulang dong tarlambat roh hu gereja. Hita ma na mambotoh, naha hita mandihuti ibadah i gereja. Anjaha anggo boi pangindoan nami lang boi, wajib ma hita, ise na parlobei roh, roh ma lobei bani tempat na i lobei on. Halani songon agak hurang homi do pangahap, bani panorang hita ibadah, roh penerima tamu, mamboan hasomanta na tarlambat hu lobei tene. Jadi mangindo hanami, sauhur ma hita mandalankon on, halani on evaluasi sinode jemaatta, ai ma sinode na paling tertinggi i tongah-tongah ni kuria. Aha na iputuskon i sinode jemaat idalankon hita ma ai, ai ma salah-salah bentuk pertanggungjawabanta hubani Tuhan i tongah-tongah ni kuria. Jadi mulai minggu na roh on, ise na parlobei roh hu gereja, langsung ma nasiam hundul i lobei on. Na parpudi, i pudi ai ma sidea hundul. Jadi ai ma pangindoan hasil sinode jemaatta. Na paopatkon, kehadiran jemaat bani acara dukacita sangat rendah. On iakui hita ma on. Hita ma na mambotoh, naha do hita marsitungkolon, sapangahapan, anggo dong hasomanta, na dong misalni sonari i sektor sada na marujung goluh Bapa Rudianto Purba. Na marujung goluh ai lang parpitah par sektor sada, tapi par GKPS Padang Bulan. Halani ai, mangindo hanami, ase rup ma hita holi, roh mambere pangapohon hubani keluarga tinading ni Bapa Rudianto Purba. Lang pitah par sektor sada ai. Lang dong jemaat, jemaat sektor. Na dong jemaat ai ma jemaat GKPS Padang Bulan. Nah, mungkin ia i sektor sada selanjutni das hubani sektor onom. Halani ai mangindo hanami bahwa ulang dong hita na lupa, riap ma hita roh holi mambere pangapohon hubani keluarga tinading ni Bapa Rudianto Purba. Siap ai, na palimahon, on huben nami ma parhorja, masih ada anggota jemaat yang tidak tahu atau belum pernah dikunjungi, dihubungi oleh sintua yang manramoti. Jadi paingat nasiam hanami, anggo dong misalni hanami parhorja lang paingat, paingat nasiam hanami. Pasti ra do hanami paubahkon uhur anjaha mangkorjahon ai. Jadi on ma pangindoan domu hubani poin A. Torih hita poin B, keuangan. Partisipasi warga jemaat dalam memberikan persembahan bulanan hanya 53,70%. Artini, anggo dong 100 halak, pitah 54 halak dasa ope na mambere persembahan bulanan. Padahal ai kewajibanta sebagai anggota kuria. Huja do na 46 halak nari ai? Mase lang sidea mambere kewajibanni? Aha do abatni ase lang mambere kewajibanni? Hita ma na mambotoh, hita ma na manrimbang-rimbangi ibagas uhurta marsada-sada. Sahali nari, on pertanggungjawaban lang hubani parhorja kuria, lang. Hubani Tuhan do pertanggungjawaban. Haganup hubani Naibata do tanggung jawabta, lang hubani parhorja kuria. Ai ma pangindoan nami, idah hita ijon, berarti humbani 100 kalak, pitah 54 do tahun na salpu na mambere kewajiban khusus ni persembahan bulanan, huja do na 46 halak nari. Halani ai, anggo ibotoh hita lape mambayar, bayarhon hita ma hubani Tuhan ibagas malas ni uhur. Songon ai homa, toktok ria olop-olop 76,10%, diakoni sosial 72,51%. Jadi, sotabi otik nangkon ai, domma ipangindo hanami, bere ham otik panorang menjelaskon on. Kas na iporluhon diakoni sosial bani panorang na pondok, kas tunai 10 juta. Sonari sidea defisit. Hanja do duit untuk kas diakoni sosial, ai ma na parlobei humbani iuran na 10.000 per bulan. Ai ma anggo tangga dear, atap 5.000 per bulan anggo tangga etek. Bayangkon hita ma, anggo tanggung jawab ni kuria, anggo marujung goluh anggota jemaat, 2 juta per halak. Anggo ai orang tua, simatua dalahi atap simatua naboru, na lang anggota kuriata, 500.000. Anggo ai na boritan 3 ari rumah sakit, 300.000. Anggo dong homa kunjungan hu luar kota, 250 atap 300.000 ma uang minyakni. Hanja do boi buat hita duit ai, ai ma marhitei hita ma na boi mandalankon ai. Domu hujai, anggo itorih hita bani tingting parduiton, bani lembaran patoluhon, tarima kasih ma hubani nasiam na dob mambere banggal ni uhur, NN, na ai ma 2 juta untuk kas diakoni sosial Padang Bulan. Domu hujai bani ari-ari na roh on, anggo dong pasu-pasu ni Tuhan, ulang lupa hita mambere banggal ni uhur untuk kas diakoni sosial Padang Bulan. Halani lang na botoh antigan hita idilo Tuhan. Lang na botoh, lang ihasiholi hita, hita na sihol boritan. Lang dong marosuh hita boritan. Tapi anggo dong na boritan anggota kuriata maningon, ibere banggal ni uhur humbani diakoni sosial 300.000 per halak. Hanja do duit ni ai, tontu humbani kuria in. Ai ma pangindoan nami khusus hubani diakonia sosial. Na patoluhon kewajiban tahun 2023 nangkon ai ase na lape mambayar, ase idalankon hita. Na parpudi, pembangunan dan lainnya. Bani sinode jemaat, arap do uhur ni kuria in, ase hinan namin domma dong bangku na baru i tongah-tongah ni kuriata. Anggo ingat hita, ibani rencanata bulan Desember domma dong namin bangku na baru. Hape na ihunduli hita, bangku na dokah pe na ihunduli hita. Domu hujai, elek pangindoan ni hubani sinode jemaat, ase bani tahun on, lang bala panorang na ganjang, ase boi ma isanggupi hita mangkardearhon bangku na baru bani tahun 2024 on. Domu hujai, porsaya hanami sirsir do panitia pembangunan na dob itodoh, ase boi on irealisasi bani panorang na pondok tene. Songon ai perbaikan AC, sound system, pakon manambah layar TV na hampit siamun nami, ase hasomanta kuria na hampit siamun, lang pala eleng bohok borgok ni sidea mangidah hujai, tapi boi mangidah hu lobei ni sidea sandiri songon hita na mangidah hu lobei on. Ai ma, na parpudi, ibasa hanami tingting na marujung goluh, ai ma domma marujung goluh Bapa Rudianto Purba, bani ari Sabtu 24 Februari 2024, sektor sada, tonggo raja holi bodari pukul 20 WIB, anjaha acara adat patar tanggal 26 Februari, isuankon holi rencana i Simalingkar B. Na parpudi sahali paima hubani ketua seksi inang, tarima kasih hubani nasiam na dob mambere banggal ni uhur hubani Tuhan kewajiban nasiam, age pe lang ibasa hanami, ai pe, anggo dong ididah nasiam na hurang laporan nami on, sirsir do hanami paturehon. Roh nasiam hubani bendahara ni kuriata, atap hubani pengurus sektor. Sonai ma tingting na masa banta bani saminggu on, ibere hanami ma panorang hubani inang Sintua Martina Girsang. Salom ma banta ganupan. Tarpuji ma goran ni Tuhan, halani iparmudu-mudu Tuhan do hita das bani panorang on. Songon na domma tarsurat bani buku tingtingta, ai ma nomor 3, minggu na roh ai ma minggu pesta seksi inang seluruh GKPS. Nah, khusus ni untuk kuriata GKPS Padang Bulan, minggu na roh iontang hanami hita haganupan ase roh ma mandihuti perayaan seksi inang na adong i garejata on. Khusus ni ma hubani hita inang na adong i gareja on lebih kurang 232 orang. Jadi ibagas acara ai, ipangindo hanami hubanta haganupan inang ase marpakean Simalungun ma hita, marhio Simalungun, markebaya, unang adong na mar you can see tene. Tapi memang songon inang ma tongon, marbulang. Jadi anggo adong inang hun rumahta bei na lupa, ipangindo hanami hubani nasiam bapa pasingatkon inang ase marpakean Simalungun ma bani minggu na roh on. Sali sataun do tene. Ya, jadi hubani nasiam inang na martugas sebelum hari H bani partonggoanta minggu na roh, ase pasirsir nasiam ma homa diri nasiam na laho mangidangi janah mandihuti sermon patar i gereja GKPS Hang Tuah jam 4. Sadalan hujai, hanami seksi inang mangadongkon bajar do untuk terakhir kalinya hari ini. Jadi ase riap ma hita holi manduitkon ai, ase dong holi na boi pake hita bani pestanta ai, dari kita untuk kita. Jadi sahali nari ipangindo hanami gomos hubanta haganupan inang, ase sirsir ma hita mandihuti pakon mandukung acara on. Tarima kasih ma, sonai ma, horas. Sihol ma tangaronta Ambilan Na Madear in, na ibobahon Bapak Pandita Dr. Jan Hotner Saragih. Pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta laho manangar hata ni Naibata, mandoding hita humbani Haleluya nomor 448 ayat 1 pakon ayat 2. Mantinni in do hape padan ni Tuhan Jesus. Sai jalo Ham Tuhan in, na gabe siparmahan. Bain hatengeran do in, ronsi na ondos padan. Dodingkon hita ayat na paduahon. Sai jalo Ham Tuhan in, Martonggo ma hita. Dameimu ma Tuhan marianan i tongah-tongah nami. Bani na sihol ijalo hanami hatamu. Pasu-pasu Ham hanami. Buhai Ham uhur ampa pikiran nami. Ase goluh nami on Tuhan, gabe ianan bani hatamu. Marsahap ma Ham. Sirsir ma nuan hanami laho manangihon. Ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Horas ma banta haganupan. Bapa inang hita haganupan, hata ni Naibata na gabe ambilan banta bani ibadah Mingguta tanggal 25 Februari 2024, Minggu Reminiscere. Ibuat humbani surat ni Paulus hubani kuria Rom, bindu 4, ayat 18 das hubani ayat 25. Rom bindu 4 ayat 18 das hubani ayat 25. Dear Bapa inang, ibasa hanami ijon, pairik-irik nasiam ibagas uhur hata ni Tuhan. Sonon ma hata ni Tuhan. Marimbang sagala pangarapan do haporsayaon ni na mangarap ai. Ase gabe bapa ni buei bangsa ia, domu hubani hata ai, sonai ma magira ginomparmu. Anjaha seng roh galek ni haporsayaonni paidah-idah angkulani na matei-matei ai. Age pe domma hira-hira 100 tahun umurni, sonai ma mangidah si Sara, na dob hasayoban ai. Seng ra bungbang uhurni manadingkon haporsayaonni bani bagah-bagah ni Naibata. Tapi lambin toguh do tene haporsayaonni anjaha ipasangap do Naibata. Tenger tumang do uhurni, paboa tuk do kuasa ni Naibata pasautkon bagah-bagahni. Halani ai do ase ihira ai gabe hapintoronni. Hata iparhirahon bani, seng pitah halani ia tumang ase tarsurat ai. Tapi dihut do halani hita, anjaha iparhirahon do ai banta, na porsaya bani sipapuho Jesus Tuhanta in humbani na matei. Ai iondoskon do ia halani palanggaronta, anjaha ipagoluh halani pamintorion banta. Ai ma dasni. Ia, Bapa inang hita haganupan, cerita pasal atap kisah pasal Abraham mungkin bukan hal na sulit banta laho mangarusi. Ise do Abraham? Apalagi anggo domma sikola minggu, pakon dodingni pe ihafal do. Bapa Abraham. Anak-anak, aku anaknya. Mari. Ya, sai ma ai. Sai ma ai. Tapi anggo na sekolah minggu lang dapotan doding ai, mungkin agak-agak ragu lo mandihuti lagu ai. Tapi yang na dihut bani sekolah minggu, na dihut bani doding ai, pasti urah do ai. Bani Bibel memang gampang do hita mangkatahon Abraham itu bapa orang percaya, gampang. Tapi anggo bani pardalanan ni Abraham sebagai jolma biasa, ketika manjalo padan ni Tuhan, ini bukan sesuatu yang biasa. Bani pardalanan ni goluh ni Abraham. Anggo ipareksa hita bapa inang, hita haganupan, sebenarni humbani bindu 12 bani 1 Musa, isobut do ijai, domma adong parsahapan, domma adong padan ni Naibata dompak Abraham. Mulai bindu 12. 1 Musa atap kitab Kejadian. Mulai bindu 12. Idah hita ge sonaha Naibata na mambahen parpadanan dompak Abraham. Nini bani bindu 12, age hubasa hubanta, mulai humbani ayat 1, ihatahon ijai, dob ai nini Jahowa ma hubani Abram, bungkas ma ho hun tanoh hagodanganmu, humbani diha-dihamu ampa hun rumah ni bapamu, hu tanoh sipatuduhonku hubam. Itu ayat 1. Ayat na paduahon mangkatahon, hubahen pe ho gabe sada bangsa na banggal. Hupasu-pasu pe ho anjaha hupabanggal goranmu, ase gabe pasu-pasu ho. On ma mungkah ni padan ni Naibata dompak Abraham. Pertama sekali mungkah ni padan ni Naibata dompak Abraham. Age pe ijia bani panorang ai lape adong niombah ni sada pe. Lape adong. Bungkas ma sidea pakon parinangonni, dob konsi ai itadingkon ma rumah ni orang tuani, dob konsi ai ididah ma. Anggo bani kelanjutan ni bindu 12 ai, Bapa Inang, bani kelanjutan ni bindu 12 ai, nini anggo bani ayat 7, kelanjutan ni bindu 12 ai, ihatahon do, dob ai ipatalar Jahowa ma dirini bani si Abram, nini ma, hubani ginomparmu ma bereonku tanoh on. Jadi ipajongjong si Abraham ma ijai sada anjap-anjap bani Jahowa na patalar dirini hubani. Domma ididah Abraham ge, ai ma tanoh na sihol bahenonni, bereon ni Naibata. Tapi sajongkal pe lape dong tanoh ni ijai. Sajongkal pe lape dong. Buei ma ginomparni, tapi sada pe lape dong niombahni. Sada pe lape dong. Iulakkon do use on, Bapa Inang, age basa hita, iulakkon do use on bani pasal na mangihut. Bindu 13. Bindu 13 ayat 14 das hubani ayat 18, anggo judul ni perikop ai, judul ni perikop mangkatahon, iparatah Naibata bagah-bagahni. Iulakkon Naibata use marsapu bani Abraham. Terutama bani ayat 16, bindu 13. Nini aha? Anjaha bahenonku do ginomparmu songon orbuk ni tanoh bueini. Anjaha anggo tarhira jolma orbuk ni tanoh, tarhira ma homa ginomparmu. Tapi sahali nari, Bapa Inang, sada pe lape niombahni. Sada pe lape. Ai padan ni Naibata na paduahon. Dob konsi ai, anggo ipareksa hita use, padan ni Naibata na mangihut, idah hita bani bindu 15. Bindu 15, judul perikopni mangkatahon, ibagah-bagahkon Naibata anak bani si Abraham. Ibagah-bagahkon Naibata anak bani si Abraham. Na paling tangkas ijai, ihatahon ijon bani teks ni ambilanta on sonaha ayat 5, bindu 15, na mangkatahon, iboan ma ia hu darat anjaha nini ma, torih ma hu langit ai. Bilangi ma bintang ai, atap tarbilangi ho do ai. Ihatahon ma use hubani, sonai ma ginomparmu holi. Tapi sada pe lape niombah ni Abraham. Iulakkon use, anggo idah hita Bapa Inang, bindu 17, na gabe ambilan partonggoan. Sibasaon nongkan. Bindu 17 bani 1 Musa, naha Naibata mangulakkon use padanni hubani Abraham. Ayat 2, bindu 17. Patotaponku ma padanku pakon ho anjaha bahenonku ma ho manggargar tumang. Tapi sahali nari, sada pe lape niombahni. Holi jam-jam 1 roh nasiam hu rumah. Dob konsi ai huhatahon, huboan nasiam hu rumah makan. Dob konsi huhatahon, bereon ni Naibata do na bani rumah makan ai sipanganonmu, ningku. Ase porsaya ma ham, bereon ni Naibata do na ibagas rumah makan ai. Aha sihol ham? Rumah makan BPK, rumah makan Padang, rumah makan na ija do? Bereon ni Naibata. Na ija do bamu, anggo gulei? Saksang do, panggang do, na ija do bamu? Tapi loheian ham, aha pe lang adong. Analogi ini hampir-hampir sonai ma. Naibata mengulangi kembali parpadananni hubani Abraham sampai anggo nongkan ietong kita Bapa Inang sampai empat kali. Sampai empat kali. Janah botoh nasiam do piga dokah Abraham paimaon padan ni Naibata. Pareksa hita. Songon mar-PA hita sadari on kan, ini kan. Pareksa hita. Nini anggo bani bindu 12 ayat 4. Bindu 12. 1 Musa bindu 12 ayat 4. Aha do ihatahon ijai? Jadi bungkas ma si Abraham songon na hinatahon ni Jahowa bani, bungkas ma homa si Lot rap pakonsi, marumur 75 tahun do si Abraham sanggah na bungkas ai ia hun Haran. 75 tahun ma umurni. Dob konsi ai idah hita age bani bindu 21, 1 Musa. Bindu 21, 1 Musa ayat 5. Ayat 5. Aha do ihatahon ijai? Marumur 100 tahun do si Abraham bani partubuh ni si Ishak, anakni ai. 75 hu piga tahun ma ai? 25 tahun. Au lang pakau 25 holi songon au siulakkon kampanye pandita ai nini kan 25. Ya, 25 tahun ma Abraham paimahon. Ise hita ijon na domma 10 tahun paimahon? Entah apapun itu, paimahon padan ni Naibata. Tuhan, pasu-pasu Ham au, pangindoanku Bamu, sonon. Siapa yang sudah? Lape, 10 tahun lape, paima ham 15 tahun nari. Ai do, lape. Lagi kam dokah Tuhan paimahon, lape. Ulang do be. Anggo mangihutkon Abraham. Mangihutkon Abraham. Ai do ase, ini gabe refleksi ni Paulus, pangajarion ni Paulus dompak kuria Rom, na bani teks ni ambilanta on, na mangkatahon hubani kuria in, ase marhaporsayaon termasuk salah sada bentuk keberimanan dompak Tuhan, bukti bahwa na dob ibagas Tuhan in do hita. Marhaporsayaon. Makani mangaku gabe halak na porsaya, porlu do ikoreksi. Singgan ja do haporsayaonta domu hubani pengakuanta ai. Singgan ja. Atau mungkin koreksion, dalam bentuk aha do hita porsaya i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on. Dalam bentuk aha? Aha do na imaksudkon hita bahwasanya hita porsaya hubani Tuhan in? Seperti apa? Halani memang betul aha nihatahon ni Paulus dompak kuria Rom, kalau mau percaya ini ada contoh nini. Adong contoh, ise do ai? Abraham. Nini anggo bani teks ni ambilanta on. Na paling menarik Bapa Inang, marhitehon ni bahasa Indonesia, bani Alkitab, na paling menarik ayat 18 ai, age hubasa be nasiam, perbandingan ni ayat 18 ai, nini anggo bani bahasa Indonesia. Sebab sekalipun tidak ada dasar untuk berharap, namun Abraham berharap juga dan percaya bahwa ia akan menjadi bapa banyak bangsa, menurut yang telah difirmankan, demikianlah banyaknya nanti keturunanmu. Tapi kalimat na sihol gariskonon nami adalah hata na mangkatahon, sekalipun tidak ada dasar untuk berharap. Sekalipun tidak ada dasar untuk berharap. Coba bayangkon hita ma anggo bani pardalanan ni goluhta on. Sebenarnya na iarapkon hita ai mustahil do ai. Na ibagas pikiranta on pasal aha na laho horja-horja ni Naibata domu hubani pangindoanta. Logika lah nini halak homa. Logika lah nini. Makanya anggo bani ayat 18 ibagas teks ni ambilanta on, ihatahon Paulus do pasal sonaha do haporsayaon ni Abraham. Tentang sesuatu yang tidak mungkin terjadi bani dirini, tapi justru ai do na gabe pangarapanni. 75 saja. Tapi lang huboto, nongga do ididah nasiam adong bapa marumur 75 tahun. Marniombah dope use. Adong do i kuria on sonai? 75 tahun ma ia. Sambil, alani domma 75 tahun kahuanon kan, itu kan. Tapi lang 75 tahun, justru lang 75 tahun, 100 tahun. Atap adong do i tongah-tongahta na marumur 100 tahun humbanta? Ulang homa ni tonggomu kan, songon Abraham tuan, au pe marniombah ma, nini homa. Ulang homa sonai. Kan. Ai manguji Naibata ma goran ni ham ai, lang pala sonai. Tapi sedo ai na maksudkon, na sihol baenonta, na sihol gabe parlajaran banta adalah betapa teguhnya iman porsaya ni Abraham dompak Naibata. Makanya anggo bani ayat 18 ihatahon, sekalipun tidak ada dasar bani untuk berharap. Tidak ada sebenarnya. Isobut do use ai bani ayat 19. Aha do nini ai? Imannya tidak menjadi lemah, walaupun ia mengetahui bahwa tubuhnya sudah sangat lemah. Anggo nini bani bahasa Simalungun kan, anjaha seng roh galek ni haporsayaonni paidah-idah angkulani na matei-matei ai. Ini agak ekstrim do bahasa Simalungun na mangkatahon tubuhnya yang lemah. Na matei-matei ini kan, itu kan agak ekstrim do. Tapi holi anggo i darat leng tongkam bani na matua ge, na dob matua, ah, na matei-matei on ini. Langsung ai. Agak ekstrim do bahasa Simalungun on. Tapi anggo bani bahasa Indonesia lebih sopan, lebih etis ia. Alani ihatahon bahwa tubuhnya sudah sangat lemah karena usianya telah kira-kira 100 tahun. Makani dasar ai do ase anggo humbani Paulus ihira, kan ai na gabe topikta ai, ihira Naibata do haporsayaonni gabe hasintonganni. Ihira Naibata. Halani ia mangarap bani sesuatu na memang sangat teguh ijolom bani goluh on. Mangarap bani sesuatu na binahen ni Naibata dengan sangat yakin, dengan sangat yakin. Age pe mungkin anggo mangihutkon logika ni jolma. Karena memang salah satu lawan ni haporsayaon adalah logika. Percayalah nasiam. Salah satu lawan ni haporsayaon adalah logika. Makanya ketika haporsayaon mardomu pakon logika, tidak akan teguh haporsayaon on. Tidak akan teguh. Kecuali anggo contohni adong nasiam na maposo na kuliah, anggo ai main do logika, lang ongga marlajar, lang ongga kuliah, tonggomu bani Tuhan, nilai A ma au Tuhan, anggo ai. Anggo ai masuk ma logika, lang mungkin ai. Lang pala martonggoi ham, nilai E do ham, anggo sompat lobih humbani opat absenmu. Anggo i abdi sabda, lang dihut be ujian be na lebih humbani opat absen. Tapi na gati i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh ni halak na porsaya, mempengaruhi ia na igoran logika pakon ni na igoran iman percaya. Abraham justru yakin betul bani pambahenan ni Tuhan, yakin betul. Makanya anggo ibagas teks ni ambilanta on, apa yang menjadi kendala? Na isobut ni Paulus ijon, mulai humbani dia berpengharapan untuk sesuatu yang tidak mungkin. Itu ayat 18, 19. Kemudian ayat na mangihut isobut bahwa sasintongni anggo humbani jasmani pe tidak mungkin. Tidak mungkin. Dob konsi ihatahon do use homani mangihutkon aha na isobutkon ni Paulus dompak kuria Rom, bahwa age pe sonai keberadaanni ai, tidak hanya dirinya Abraham saja yang penuh dengan ketidakmungkinan, tapi na terlebih marhiteihon ni keberadaan ni si Sara, parinangonni ai. Si Sara parinangonni ai. Dan on do na ietong Naibata gabe haporsayaon, hasintongan ni Abraham. Ase silangan ni Bapa Inang, adong piga-piga hal anggo ihatahon teks ni ambilanta on, sonaha Abraham na ietong Naibata gabe seseorang yang penuh dengan keyakinan teguh dompak Naibata. Halani pangarapanni na luar biasa dompak Tuhan in. Halani na torus do ia porsaya janah mangarap bani Tuhan, bani padan ni Tuhan. Porsaya do ia age sipata mungkin legan do na terjadi tongah-tongah ni goluh ni Abraham. Idah hita ge sonaha ritme na terjadi bani goluh ni Abraham. Domma ihatahon dapotan ni ombah do ham, ginomparmu adong do, nini Tuhan in. Tapi justru terjadi juga sesuatu yang di luar dari songon na ihatahon ni Naibata. Buktini aha? Pardong ni si Hagar pakon ni si Ismail. Tapi lang ai na laho bahasonta, bukan itu. Na gabe bahasonta adalah betapa yakinnya Abraham bani pambahenan ni Tuhan in. Jaman sondahan on, Bapa Inang, barang langka na igoran haporsayaon, barang langka. Sangat langka. Jaman sondahan on anggo manobut istilah porsaya hita, bamu ma ai, anggo bangku lang, nini. Halani aha? Halani mahol ni haporsayaon i tongah-tongah ni goluhta on. Ini fenomena. Orang akan percaya kalau dilihat. Orang akan percaya kalau dibuktikan. Makanya sonari on mahol do halak laho mangkatahon ini haporsayaon, ini tidak haporsayaon. Halani anggo domma ibuktihon porsaya ma. Tapi anggo lape ibuktihon terus do adong semacam keraguan, pertanyaan, pergumulan domu hubani aha na binahen ni Tuhan in. Makanya kan sederhana ni haporsayaon ai, anggo nini Heber 11 ayat 1 ai kan. Haporsayaon adalah tenger ni uhur bani na niarapkon pakon na mambahen torang pasal na so niidah. Definisi dari haporsayaon itu saja. Justru haporsayaon itu menjadi dasar untuk segala sesuatu yang kita harapkan dan membuat sesuatu itu terang, menjadi bukti tentang sesuatu yang mungkin kita tidak lihat, yang tidak kita lihat. Ai do parlajaran na maharga na idah hita ase marhiteihon ni penilaian ni Paulus dompak Abraham na gabe bahan pangajaran ni dompak kuria Rom. Ai do homa ni na gabe pangarapanta i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta. Makanya anggo nini Paulus bani ayat 24 ihatahon ijai, lang pitah Abraham tumang sebenarni, nini anggo bani ayat 24. Lang pitah Abraham tumang, tapi dihut do homa ni age hita. Kan do kan, tapi dihut do halani hita anjaha iparhirahon do ai banta. Ase ulang adong pemahaman i tongah-tongahta bahwa ai Abraham ma ai, au lang. Au sulit do laho porsaya. Tidak. Tapi justru Paulus mangkatahon hubani kuria bani panorang on, hubanta bani panorang on bahwa setiap kita berpengharapan, berkeyakinan bani ganup pambahenan ni Naibata i tongah-tongah ni goluhta on, maka haganupan pangarapanta ai, keyakinanta ai, ihira Naibata ai sebagai hasitonganta. Sebagai hasitonganta. Ase memang pardalanan ni goluhta on mungkin iman percaya akan terjadi fluktuasi yang kita tidak tahu seperti apa. Apalagi anggo sonari on tanggal-tanggal tua sonon iman porsaya ni tebal tumang, kan ai do kan? Tuhan, kan ai do kan? Anak kos na paling luar biasa anggo tanggal-tanggal sonon. Na sadokah on mungkin dua hali dassa martonggo, anggo tanggal-tanggal 20 sekian gogoh ni martonggo pe wah teruji ma. Mangidah pitah indahan pakon tolor tumang pe, Tuhan. Kan ai do kan? Nah, ham anak kos, kan ai do. Tapi justru tidak hanya sekedar itu iman percaya. Justru iman percaya adalah keyakinan tentang bagaimana kita meyakinkan bahwa Tuhan na bekerja i tongah-tongahta. Meyakinkan pasal ai. Walaupun mungkin tidak kita lihat. Lang na idah anak-anak kos niombahta on naha orang tua ni na i huta pakon na ija pe ai, na marpardomuan pakon sonaha mempersiapkon. Tidak dilihat itu. Tidak dilihat. Tapi ibagas keyakinan pakon haporsayaon bahwa Tuhan marhorja i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on. Memang agak mahol do untuk naha menyesuaihon antara iman percaya dengan realita kehidupan. Karena itu selalu menjadi pergumulan. Selalu menjadi pergumulan. Au gati do manobut, Bapa Inang, kendala utama iman itu adalah berbedanya ekspektasi dengan realita. Ini akan menjadi persoalan terus. Mahol ni halak na porsaya, halani mahol ni ia laho padomuhon antara realita ni goluh on pakon ni ekspektasi ni goluh on. Apalagi anggo ipasang hita ma ekspektasita terlalu tinggi, terlalu tinggi. Au anggo domma martonggo holi au, mintor dapot au ma sonon. Au anggo domma marminggu au sadari on, mulak humbani parmingguan, adong ma madabu dompet ni halak. Tor dapot au ma ai. Na paling hebat songon i huta nami ge, sanggah adong aha ge, hinan ge na undian-undian ai ge. Martonggo au hubani Tuhan, tudu-tudu ni Tuhan do ai, hubaen ma undian kai, ipamasuk homa ibagas Bibel. Kan ai do kan? Paima kaluar pengumuman pasal undian on. Ai na mahua do hita on. Kan ai? Karena terlalu tinggi ekspektasi, lalu kemudian berbeda dengan realita. Lang otik hita on na martonggo dompak Tuhan in, bere Ham au kesehatan Tuhan. Padao Ham parmaraan hu tongah-tongah nami. Tapi realita hidup sonaha? Tidak ada kita ini yang tidak lepas dari persoalan. Lang adong hita on na mintor sonang torus mulai humbani hari Senin das hubani hari Senin. Lang adong. Tapi ibagas haganupan ai do pardalanan ni iman haporsayaonta, ase lambin mananda Naibata. Dan Abraham memakai haganupan ai dalam rangka laho semakin mananda ise Naibata na ihaporsayai. Halani ai do ase nini Paulus bani teks ni ambilanta on, ihira do ai gabe hasintongan ni. Gabe hasintongan ni. Sonari on aha do na gabe iman percayanta bani pardalanan ni goluhta? Nini Paulus, anggo mangihut konteks ni ambilanta on, ayat 24, ayat 25. Pangarapanta sedo soal aha sipanganonku, aha sipakeonku, ija au tading pakon na legan. Pangarapanta tidak hanya itu saja. Tapi pangarapanta na luar biasa bani pardalanan ni goluhta on adalah ketika adong pernyataan bahwa Jesus do na dob mambere haluahon banta. Lalu bagaimana kita mengaminkan itu? Mengaminkan itu bani pardalanan ni goluhta on. Na gabe buah dari iman porcayanta dompak Tuhan in. Marhitehon ni pernyataan bahwa Jesus do sipaluah banta. Jesus na dob mate ai na mambere haluahon banta. Ase konsep iman ai tidak hanya sekedar songon na isobutkon ni sada Musa nongkan ai, dapotan tanoh ma ia, dapotan rumah ma ia, dapotan niombah ma ia, tidak hanya itu. Tapi justru nini Paulus anggo bani kelanjutan ni teks ni ambilanta on, haporsayaonta domu hubani pangarapanta bani hagoluhon simagira. Haporsayaonta. Keyakinanta bani hagoluhonta simagira. Bani tanggal 14 ai kan, na marrabu-abu hita. Marrabu-abu do hita. Kan ai do kan? Kan ipasingat do bahwa humbani orbuk do ham. Ase mulak do ham hubani orbuk. Seng adong hita on na humbani aluminium. Adong hita on na humbani aluminium? Atau humbani tombaga? Anggo omas mahal tu. Jadi agak bahaya ham anggo mardalan. Anggo omas kan. Tapi anggo i Jawa bahat mas. Tapi lang omas. Coba bayangkon. Aha na ihatahon i tanggal 14 ai kan? Humbani orbuk do ham. Kan mintor humbani orbuk do ham. Ase mulak do ham hubani orbuk. Nggak ada kok. Tapi keyakinan na luar biasa banta adalah bahwa adong iman percayanta bani hagoluhon simagira. Bani hagoluhon simagira. Adong keyakinanta bahwa ipasirsir Naibata do haluahon hubanta. Makanya anggo bani ayat 24, 25 ai kan, tapi dihut do halani hita anjaha iparhirahon do ai banta, na porsaya bani sipapuho Jesus Tuhanta in humbani na matei. Ayat 25, ai iondoskon do ia halani panlanggaronta, anjaha ipagoluh halani pamintorion banta. Ini sebenarni na isobut na gabe klimaks ni pangarapan iman percayanta dompak Tuhan in. Ini. Anggo kenikmatan ni dunia on kan sementara saja nini. Tongkin das ai. Terbatas do. Tapi holi mangihutkon padan ni Tuhan in. Seng laho mangugapi au dah, lang na parbiar-biarhon hita, tidak. Tapi realita ini. Age nongkan itangar hita dong tingting tongah-tongahta. Sompong. Hamatean ai kan sompong do. Hamatean kan lang mangihutkon nomor urut. Abjad A lo B. Dob konsi ai abjad B. Au agak lumayan, abjad Z do au. Kan ai do kan? Lang mangihutkon na tubu tahun 1960 lobei, dob konsi ai 1961, lang sonai. Sompong. Seng binoto antigan sonaha. Ini bukti bahwa ada kekuatan di luar kemampuan kita. Ada sesuatu yang hanya Tuhan pemiliknya. Hanya Tuhan pemiliknya. Seng hita. Ulang holi masa on songon na haru nasiam, lang ongga ipasingat ham pandita. Tapi anggo sonari hupasingat ma. Nggak ada kok yang perlu kita apa rupanya? Lang adong. Makanya pangarapan na luar biasa ai adalah ketika kita yakin bahwa Tuhan pasirsirhon hagoluhon simagira. Hagoluhon simagira. Pajumpah use hita. Bayangkon nasiam ma, gati do husobut ai, pajumpah use hita. Marminggu do use hita ijai. Kan do kan? Au use marambilan ijai. Tapi lang pala mambayar diakonia, songon nihatahon Pak Porhangir, anggo di akhirat. Halani sirsir do ganupan. Tapi anggo i dunia on do porlu mambayar diakonia. Ase mulai ma mambayar diakonia, makana i do kan. Pajumpah use hita bani hagoluhon simagira. Betapa luar biasanya na gabe kekuatan iman porsayanta dompak Tuhan in. Janah gati do manobut age marhitei ni ambilan. Tuhan yang mana sih di dunia ini seperti Tuhan kita? Tuhan ni ja? Na sirsir mangkopkop hita. Age das mambere goluhni untuk mangkopkop hita. Age das mambere hosahni untuk mangkopkop hita. Tuhan ni ja? Hanya Tuhan kita, Yesus Kristus. Ase bani panorang ini kan minggu-minggu sengsara do on. Dob konsi Rabu Abu masuk do hita bani minggu-minggu sengsara. Reminiscere termasuk minggu sengsara do on. Termasuk do hita mardingat pasal ketidakmampuanta, kesengsaraanta, sitaronon, paruntolon, persoalan sidompakkononta i tongah-tongah ni goluh on yang tidak pernah habis. Lang ongga marnabois. Tapi ibagas haganupan ai marpangarapan do hita bani pambahenan ni Tuhan, na daoh lobih dear marimbang na ibagas pikiranta, na ibagas pambahenanta. Ase anggo idah hita ge sonaha Naibata na domma mengapresiasi Abraham, nai homani age yakin ma hita. Adong do apresiasi ni Tuhan. Jadi kan Tuhan tidak hanya, maaf, tidak hanya adong jari telunjuknya. Kan tidak hanya ini. Tapi Tuhan juga ada jempolnya. Bahwa ketika iman porsayanta terus teguh ibagas pardalanan ni goluhta. Nini anggo bani teks ni ambilanta on, ihira do ai gabe hasitonganta. Ihira do ai gabe sesuatu yang luar biasa. Unggul do hita ijai. Marhiteihon ni buei pambahenanta. Ada banyak orang yang menderita. Ada banyak orang yang kecewa. Ada banyak orang yang berduka. Tapi maningon das do hita marhiteihon ni buei paruntolon sitarononta ai. Maningon das do hita bani iman porsayanta dompak Tuhan in. Maningon das do hita ijai. Anggo idah hita sonari on, lang huboto na domma gabe parsahapan homa minggu na salpu sanggah sinode jemaat. Sonari on kan GKPS juga salah satu fenomena yang terjadi adalah buei ni na matua, na dob marumur, na marminggu. Marimbang pakon ni keluarga na mungkin ya umurnya di bawah 40 lah gitu. Ini juga sesuatu yang luar biasa. Jadi anggo ai memang betul ma na gabe jawaban na ihatahon ni teks ni ambilanta on. Tidak terganggu kok iman percaya karena lemahnya Akula. Tidak terganggu. Akula na domma galek nini anggo bani teks ni ambilanta on, lang terganggu Abraham bani Akula ni na galek. Bahkan ihatahon ijon nongkan na isebut hita na mate-mate nini kan. Tapi justru ibagas ai keyakinanni toguh bani pambahenan ni Naibata. Anggo boi be hita songon na marlumba na martuhan on, kan i do kan? Na marlumba do hita songon na martuhan on. Anggo ihatahon nongkan bani tingtingta, age ipatangkas use bani Bapa Prohanger nongkan. Coba bayangkon hita ma persentasi nongkan ai. Dan memang sampai sonari, sampai sonari salah sada pergumulan di GKPS adalah soal apa? Persentasi kehadiran bani ibadah-ibadah. Sampai sonari. Fenomena on, Bapa Inang, domma gabe penelitian nami mulai tahun 2010. 2010. Jadi di bawah dari 50%, di bawah dari 50%, di bawah dari 50%. Makanya gabe aha do on, semacam refleksi bersama i tongah-tongah ni pardalanan ni gerejanta on. Halani keberimanan justru ipatudu, ipataridahkon marhitehon ni kebersamaan, persekutuan. Kebersamaan bani ibadah, kebersamaan bani nongkan ai, suka dan duka i tongah-tongah ni goluhta on. Itu juga bukti dari keberimanan. Dan ibagas ai do ihatahon bani teks ni ambilanta on, angkula ni Abraham itu penuh dengan keterbatasan. Angkula ni Abraham. Dia menjadi sangat tua bani panorang ai, 100 tahun. Tapi hatuaon ni angkula tidak membatasi iman percaya i tongah-tongah ni goluh on. Hudingat do sanggah mangidangi hanami i GKPS Resort Bulu Raya Pasar. Adong sada kuria goranni Gulping. Tap ongga nasiam hujai, Gulping. Gulping on gerejani i aha do? I atas do, i dolok. Jadi anggo horja bagal na pansing, Bapa Inang, orang tua ganupan i toru, halani lang tahan be, lang mampu be. Tapi sonari domma ibaen dalan mamutar, markereta ma boi. Anggo sanggah hanami lape. Lape. Halani martangga-tangga, lang tahan orang tua on, dob ni horja bagal sidea i toru. Horja bagal. Jadi turun do hanami dah, pakon ni porhanger. Tading ma kuria i gereja. Ai do, hanami manjumpahkon kuriata na orang tua. Lumayan bahat do homa ni ijai. Na i toru ai. Mandoding ma i atas ai. Sipata tartangar, sipata lang, mungkin halani mapadokah tura mungkin kan. Ma lagu ai iulakkon use, iulakkon use. Ai pengalaman nami ma i. Tahun 2005, 2006 ijai. Artini, marimbang na maposona na mampu do hua, tapi anggo mangihutkon na i toru ai, persentasi ni na dob marumur, wah, luar biasa. Karena itu jangan pernah takut, Bapa Inang, untuk keterbatasan na adong i tongah-tongahta. Ibotoh Tuhan in do. Ipake do hita bani iman haporsayaonta, ipake do hita laho patuduhon Naibata na luar biasa i tongah-tongah ni goluhta on. Dan itu yang menjadi keyakinan banta. Sekali lagi, tidak akan lepas kita dari semua persoalan. Tidak akan lepas. Tidak akan lepas kita dari semua penderitaan. Lang mintor mago haganupan i tongah-tongah ni goluhta on. Tapi keyakinan banta bahwa Tuhan Naibata na ihaporsayai hita marhorja i tongah-tongahta. Sijengesan sidearan do na ipasirsir Tuhan in hubanta. Amen. Asa ibagas ai do na gabe keyakinanta laho mandalani goluh on. Imanta do, haporsayaonta do na mambedahon hita pakon na legan. Janah ibagas ai do ipataridahkon hita sonaha hita mardalan rap pakon Tuhan in. Martuah ma na manangar hata ni Naibata, anjaha na mangkorjahon harosuhni. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Das ma hataMu bennami, pasu-pasu Ham hanami, pargogohi, ajari Ham hanami, ase tongon haporsayaonnami ma na mambobai hanami bani pardalanan ni goluhnami. Buei do tongon sihabiaronnami, pergumulan sidompakkononnami. Tapi ibagas Ham rap pakon Ham, ididah hanami ma Tuhan pambahenanMu na luar biasa. Ididah hanami do Tuhan lang tadingkononMu hanami bani buei bagei ni paruntolon sitaronon, bahkan kekecewaan i tongah-tongah ni goluh on. Ihaporsayai hanami, ipasirsir Ham do lobih humbani na ipingkiri hanami, na ipangindo hanami humbaMu. Janah on do na gabe kekuatan bennami laho mandalani goluh on Tuhan. Rap pakon Ham. Tatap Ham kuriaMu, tatap Ham hanami haganupan bani buei ni bagei ni paruntolon sitaronon dompakkononnami. Bahen Ham ma in Tuhan haganupan, lambin padohorhon dirinami rap pakon Ham. Tarpuji ma goranMu. Ibagas Jesus Kristus, ipaondos hanami ma tonggonami hu Bamu. Amen. Kuria ni Tuhanta, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani 2 Musa 35 ayat 5, patumpu hanima ma humbennima galangan hubani Jahowa, barang ise na rosuh uhurni, iboban ma galangan hubani Jahowa. Ase sonari ondoskon hita ma galanganta. Ringgas hita marhorja, ase torsa marhasonangan goluhta on. Sirsir do tong Tuhanta, mambere gogoh laho marhorja hubanta on. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sodip. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sodip. Horjahon ma rosuhni, ase dapotan pasu-pasu horjamu i. Manggargar nasi nari, janah tongtong ihasomani Tuhanta i. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sodip. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sodip. Tolap ope juma, inganan manaburhon boni ni hata i. Ase ringgas ma hita, janah tongtong mambere buah bai Tuhan i. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sodip. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sodip. Marhorja, ase torsa marhasonangan goluhta on. Sirsir do tong Tuhanta, mambere gogoh laho marhorja hubanta on. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sodip. Nai ma da tongon, amen, sai saut ma sodip. Horjahon ma rosuhni, ase dapotan pasu-pasu horjamu i. Ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon, ro si na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu, na ipatumpu hanami on gabe galangannami. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on gabe galangan na misbou i lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hu bennami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Bamu sadokah ni dokahni ahu on, o Jesus Tuhankin. Sadokah ni dokahni ahu on, o Jesus Tuhankin. Apala ganup ompung ni gogohku pakon hartangki. Ai iberehon Ham darohku manggalar utang ni dosa. Laho ma nasiam, janah ihatahon Tuhan in do homa hubanta, bolak do namin sabion, tapi otik do siparhorja. Ai pe pindo hanima ma bani simada sisabion in, ase isuruh siparhorja bani sisabionni in. Kuria ni Tuhanta, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Amen.